Y bueno, familia, hoy desde muy temprano nos levantamos. Nos quitamos esta cobija, muchachos, y hay que levantarnos y darle gracias a Dios por un nuevo día que amaneció. Y bueno, familia, le vamos a hacer el comedero a los cerdos porque ellos están durmiendo ahí encima de la canoa, entonces me toca inventarme otro comedero. Bueno, estuve mirando por ahí en todos los lados cómo hacer un comedero automático, familia, entonces vamos a hacerlo, vamos a copiarlo. Entonces, y bueno, ya como se pueden dar cuenta aquí ellos están durmiendo encima de la comida. Esa canoa donde yo les he hecho el alimento, pero pues vea, ellos han cogido el dormidero ahí, están bien abrigaditos, vea, están que roncan nada más. Entonces familia, vamos a hacerle un comedero automático.